Eski zot dispoze reelman pou ekout laparol de Die azordi? Eski vremem zot fin pou enn gerizon dan zot leker azordi? Amen, legliz. Azordi, nou pou koz lor enn tem vreman inportan ki, kouma toultan mo dir, nou tou inn fer fas de sela. Se bann blesir dan nou lanfans. Azordi, mo pou koze kouma et geri de blesir de lanfans. Labib dir nou dan Ezai 1, sapit 1, le verse 6, Labib dir, "De la plante du pied jusqu'à la tête, rien n'est en bon état. Ce ne sont que blessures, cotysions et plaies vives, qui n'ont été ni pansées, ni bandées, ni adoucies par l'huile." Sa verse la explik nou ki, antan ki let imin, defwa, depi nou latet ziska nou lipie, nou ena bann blesir interyer. La, mo pe koz zot spiritielman, mo pe koz zot alinteryer de zot. Nou ena bann blesir ki, ziska prezan, personn pa'nn pran swin de sa bann blesir la, personn vreman pa'nn pans sa bann blesir la, pa'nn pans sa bann ple la. E nou, san ki nou rann nou kont, nou pe viv ek sa blesir la. Nou pe panse se enn kiksoz normal, me se fo. Dan nou lanfans, inn pas sertin kiksoz dan nou lavi ki nou pa'nn rann nou kont. Zot pou dakor avek mwa, defwa, antan ki adilt, enn dimoun inn bles nou, nou'nn pas so la, nou'nn fini. Me bann blesir ki vini depi lanfans, sela defwa li pran letan pou li ale. Me mo le asir zot zordi ki gerizon la li posib. Kifer mo dir zot bann blesir sorti trwa kar depi lanfans? Labib dir nou, instrir lanfan depi so zenn az, afin kan li vinn gran, li pa detourn li. Amen. Lediab inn konpran ki si enn zanfan, depi li tipti, li kapav les li et edike selon laparol de Die, kan li vinn gran, li pa pou detourn li. Zot dakor avek mwa? Me si depi lanfans, sa zanfan la soufer bann blesir, soufer bann tromatis, kan li vinn gran, sa pou reflekte e sa pou ouver enn laport o diab e lediab pou gagn akse dan so lavi. Alor, lediab, li fer tou pou ki depi to lanfans, to resevwar bann kou. Li fer tou pou ki depi to lanfans, to resevwar bann blesir. Afin kan to vinn gran, kan to pou viv, to panse to pe viv normal, me lediab inn fini gagn akse lor to lavi, enn laport inn fini ouver atraver bann blesir ki to'nn resevwar depi to lanfans. Me ki bann konsekans blesir dan lanfans amene dan nou lavi? Defwa, zot pou kapav trouv sertin zanfan, kan zot get sa dimoun la, zot dir koumsa, be, to kone so manier koumsa. Toultan, depi toultan, li santi li rezete, depi toultan, li ti toultan egois, depi toultan, li pa ti kontan partaze. Me kot sela sorti? Se depi so lanfans. Depi so lanfans, kapav enn sirkonstans inn pase, kot la, toultan so bann kamarad alekol pa ti kontan li, toultan so bann kamarad ti rezet li. Alor, li'nn devlop sela. Mem kan li'nn grandi, li touzour ankor pe soufer le reze. Zot trouv ena sertin dimoun, li pa kapav fer konfians dimoun. Kifer? Dan so lanfans, kapav so bann paran inn telman promet li kiksoz, to kone, demin mo pou amenn twa laba, demin mo pou donn twa sa. E kan ariv zour la, paran la pa kapav donn li sa, paran la pa fer sa. Zanfan la, li perdi konfians. E dimoman li perdi konfians ek so prop paran, kan li pou grandi, li pou kontign grandi ek sa. To pou bon dir, to kone, mo promet twa, mo pou fer sa pou twa. Li pou dir, mo pena konfians an twa, mwa. Kifer? Depi so lanfans, li'nn fini et blese. Depi so lanfans, dimoun ki ti sipoze et bann dimoun de konfians, inn trair so konfians. Alor, malgre ki li'nn grandi zordi, li ankor kiltiv sa. San ki li rann li kont, se enn blesir ki ena ofon de li, ki pe bizin et geri. Trwaziem kiksoz, nou pou trouve ena bann dimoun telman emosione. To get enn fim, enn fim ki pa anvi plore, zot anvi plore. Tou bann zafer ki pase, zot la, zot trouv enn lanterman, zot anvi plore. Zot telman emosione, tou bann emosion ki pas devan zot, ki defwa zot pa pe resanti nanye zot, hein, sa pa afekte zot, me zot lemosion inn toultan et brize par sela ki, pe inport ki pas devan zot, si pa zot marse lor semin, enn lisien tap ek enn loto, inn mor, li trouv sa, li pou plore. Zot inn vinn telman ipersansib. Tousala se bann blesir ki ena ofon de nou ki fer nou reazir koumsa. Mo pa dir zot ki li pa normal nou plore dan lanterman, li normal kan nou dan enn dey nou plore. Me li pa normal ki Tou dey ki nou tande, nou plore, mem nou pa konn dimoun la, nou santi nou tris. Nou santi nou anvi plore, non. Se bann dimoun ki telman blese, zot vinn telman ipersansib. Tou sitiasion ki zot pase, zot pou bizin reazir par enn lemosion. Parski kouma zot trouv enn dimoun dan enn sitiasion, zot blesir a linteryer de zot monte, e sa pous zot pou plore. Katriem kiksoz, bann dimoun ki pas bann blesir depi zot lanfans, zot inn vinn enn bann perfeksionis. Sa bann dimoun la pa pou dakor fer erer. Sa bann dimoun la pou zot, zot toultan pe bizin fer tou seki bon devan lizie dimoun. Savedir pou zot, telman kan zot ti zanfan, dimoun inn kraz zot, dimoun inn mepriz zot, dimoun pa'nn donn zot reelman valer ki zot ti pe atann, alor aster la kan zot inn grandi, zot vinn perfeksionis. Savedir pou zot, zot bizin fer tou zafer bien. Kan dimoun get zot, bizin dir, "Waw, tou seki to fer bon twa, tou seki to fer bien." Me san ki nou rann nou kont, se bann blesir ki nou devlope a linteryer de nou. E defwa nou pa rann nou kont ki nou ena blesir dan nou lanfans. Mwa mem, defwa, mo pa ti kone ki dan mo lanfans mo ti blese. Fode kan nou vinn gran, kan nou trouv sertin sitiasion, nou dir, "E vreman, dan mo lanfans, mo'nn pas mepri. Dan mo lanfans, mo'nn pas reze." Me kan nou tipti, nou pa kone se kwa. Nou panse li normal ki dimoun konport zot koumsa avek nou. E nou grandi avek sa, nou panse li normal. Me kan nou vinn gran, kan defwa nou asize, nou reflesi, nou dir, "Be kifer kouma mo ti ant mo bann kouzin, kouma mo ti ant mo bann matant, bann la zame ti gagn mo traka. Toultan ti gagn traka mo ser, toultan ti gagn traka mo frer. Kifer mwa toultan dimoun ignor mwa?" Dan nou lanfans, nou pa'nn pran sa kont. Dan zanfan, nou ignoran. Me ofil ditan, kan nou grandi, nou trouve kouma dimoun zot konportman ti ete anver nou. E sela, san ki nou rann nou kont, inn kre enn blesir. E la ki nou vinn bann dimoun ki gagn bann depandans afektif. Akoz nou pa'nn gagn sa dan nou lanfans ek enn dimoun, nou toultan pe rod sa ek lezot dimoun. Dan to travay, kan to gagn koleg, to pe rod lafeksion ar li. Kan li pa donn twa lafeksion, to tris, to sagrin. To rankontre enn fami, to pe atann ki donn twa lafeksion. Me kan li pa donn twa sa, to leker brize. Mem avek to konzwin, to atann ki donn twa lafeksion odela ki li bizin donn twa, kifer? To ena blese. E twa, sa blesir la pe et konsime par sa bann depandans afektif la. E enn zanfan osi ki pas par blesir, se enn zanfan zot pou trouve li gagn difikilte pou afirm li. To pou bon dir li, ale, to kapav fer sa. To pou trouv li toultan retisan. Kifer li pa kapav afirm li? Li per tansion lemond rezet li ankor. Eski zot pe konpran mwa, legliz? Amen. Azordi, mo pou montre zot enn personaz de Labib ki viv blesir. Defwa, kan nou trouv tou bann dimoun de Labib, nou dir, be bann la, zame inn viv blesir zot. Akoz sa ki zot inn kapav akonplir bann explwa avek Die. Me les mo dir zot, trwa kar bann personaz de Labib inn pas par blesir. Me zot pa'nn les sa blesir la anpes zot reelman pou servi Bondie. Azordi nou pou koz lor Moiz. Mo panse zot tou konn Moiz. Amen. Zot tou konn Moiz. Moiz osi dan so lanfans inn pas par bann blesir interyer. Me kouma ou kapav dir mwa Moiz inn pas par bann blesir interyer? Premie blesir ki Moiz inn pase, sete et abandone. Nou tou trouve ki so mama inn depoz li dan enn panie, inn met li lor enn flev. Se vre, so mama ti pe protez so lavi. Me Moiz, kan li'nn grandi, pou li, ki sete? Mo paran inn abandonn mwa. Kifer? Li pa pou konpran ki alepok bann dimoun ti pe touy bann zanfan. Pou li, se mo mama inn pran mwa, inn met mwa dan enn panie, inn abandonn mwa, inn les mwa ale. Moiz inn soufer labandon. Moiz ena enn blesir ki apel labandon. Amen. Eski zot pe konpran mwa, legliz? Pou nou, kan nou get sa fim la, nou dir, wi, Moiz, so mama inn protez li, se vre. Moiz, so mama inn protez li. Me ofon, Moiz inn soufer labandon. Moiz inn bizin grandi dan bann lorizinn ki pa pou li. Li pa ti Ezipsien, li. Li ti enn zanfan Ebre. Me akoz ki sa sirkonstans ki'nn pase la, li'nn bizin grandi laba. E kan li'nn grandi laba, li'nn perdi so lidantite. Amen. Kan nou viv blesir, ariv enn moman nou koumans perdi nou prop lidantite. E sa pep kot la li'nn grandi la pa ti pe konpran li. Sa pep Ezipsien kot la li'nn grandi la ti pe rezet li, kifer? Letan Moiz telman pe viv reze, telman pe viv koler ofon de li, ki li fer, letan li trouv bann Ezipsien pe maltret bann Ebre, li touy enn Ezipsien. E kouma li touy sa Ezipsien la, bannla koumans rezet li. Bannla dir li koumsa, "Ki to ete twa? Ki'nn arive to pe touy to?" Pou zot, Moiz ti enn Ezipsien. Donk, kifer li pe touy so prop frer? Me Moiz, ofon de li, ti ena enn koler. Enn koler kifer li, li bizin abandone, kifer li, li pa kapav viv dan so fami Ebre, li bizin viv dan fami Ezip. Li pa pe kapav kone kouma li pou kontrol sa blesir la. Defwa zordi, nou trouv bann dimoun inn vinn egri, nou trouv bann dimoun inn vinn kolerik, nou trouv bann dimoun bat dimoun pou nanye. Kifer sela? Sa bann dimoun la, defwa, zot pa antor zot. Se blesir ki pe sorti. E zot pa pe kone kouma pou tir sela, alor zot prefer, defwa zot al touy enn dimoun kareman. E se sa ki'nn pase ek Moiz. Telman li viv blesir, li viv blesir depi so lanfans, li pe akimile mem. Mo paran inn abandonn mwa. Mo bizin grandi dan enn nasion ki pa mo nasion. Ariv enn moman, li'nn overflow. E kan li'nn overflow, ki li'nn fer? Li'nn touy sa Ezipsien la. E par laswit, li'nn bizin pran lafwit dan ledezer. E la, kan li'nn rant dan sa dezer la, limem, li'nn inkapab pou konn so prop valer. Enn zanfan ki'nn pas par bann blesir pa kapav konpran so prop valer. Li pa kapav konpran so prop lidantite an Kris. Li gagn difikilte pou konpran reelman, vremem, kifer Die inn apel mwa? Ki plan Die inn apel mwa? E Moiz ariv enn moman dan so lavi, li ti koumsa. Telman li'nn pas par bann blesir, ariv enn moman, li dir, "Segner, be kifer to'nn apel mwa?" Mo asir zot, toulezour, kan li ti pe ale, li ti pe al perd so troupo, li ti pe priye. Zot panse se koumsa Die inn revel li a Moiz? Non. Fode krwar Moiz ti ena enn kri dan so leker, "Segner, kifer mwa? Kifer mo pe bizin pas par tou sa blesir la? Kifer mwa, mo paran inn bizin abandonn mwa? Kifer mwa, mo pep inn grandi avek zot mama, zot papa? Mwa, mo pa'nn kapav grandi ek bannla, mo bizin grandi avek bann Ezipsien. Kifer, Segner, atraver mo koler, mo'nn touy enn Ezipsien? Kifer sela? Ki problem?" Moiz ariv enn moman ti pe gagn enn kriz didantite. E boukou zenn zordi, nou dir, kifer zot vinn rebel? Se parski ariv enn moman, telman zot fer fas blesir dan zot fami, telman zot fer fas blesir avek bann kamarad, zot gagn enn kriz didantite. E la mem zot koumans vinn rebel. Zot koumans rebel a paran, zot koumans rebel dan lekol, partou. Kifer? La nou bizin konpran ki nou zanfan pe fer enn kriz didantite parski ena enn kiksoz ki afekte li par la dan so lam. Se vre, nou bizin sever, mo dakor avek bann paran, me nou bizin konpran. Si mo zanfan, kan ti pti, li ti bien, li ti trankil, kouma enn sekou li vinn koumsa? Nou pa sanze koumsa enn sekou. Bizin ena enn sitiasion, ena enn kiksoz atraver ki to zanfan inn pase ki twa to pa kone ki'nn fer li vinn koumsa. Kapav nou, nou pa kone, parski kapav lakaz nou bien ek nou zanfan, nou tret li bien. Me eski lekol bann zanfan tret li bien? Eski lekol bann zanfan pa pe bouli li? Zot kone zordi konbien zanfan, bann zanfan pe bouli zot dan lekol, zot pena kouraz pou dir zot paran, zot gagn onte pou dir zot paran. Zot pe soufer de sa. E ariv enn moman kan sa blesir la sorti, zanfan la vinn rebel. E nou demann nou kifer li koumsa. Mo bien, mwa, mo get li bien lakaz, li gagn tou seki li bizin. Me to pa pe kone dan lekol li pe soufer enn blesir ki li pa pe konn zere. Li pe soufer enn blesir ki li pa pe kapav reelman vinn dir, "Vwala, mama, papa, mo pe pas sa dan lekol. Bann zanfan pe riy mwa toulezour. To'nn dir mwa amenn tel sak lekol, tel soulie. Akoz sa, bannla pe riy mwa. Bannla pe boufonn mwa." E zanfan la, li pe grandi ek sa blesir la, la. To ou tar, li pou fer enn kiksoz ki kapav pou vinn ireparab. Boukou zenn zordi pe swiside, kifer? Blesir. Kopinn inn tronpe, traizon. Traizon inn rantre, reze inn rantre. Kopinn la, si zame li pou res ek mwa tou longer mo lavi, si zame li kontan mwa, apre inn abandonn mwa. To santi twa blese. E nou trouv bann zenn pa kapav reazir dan sa bann sitiasion la, kifer? Zot pa'nn konpran reelman kouma fonksione dan sa bann sitiasion la e zot pa'nn reelman konpran zot vre lidantite. Me nou trouve ki kan Moiz inn konpran so lidantite li, Moiz inn real dan Lezip. Kot la li ti fwir, li inn kapav reale e afront bannla. Laba kot la bannla ti tret li de tuer, linn ale, linn kapav reafront zot. Kifer sela? Parski kan Moiz inn pous enn kri a Die, Die inn revel li, li dir, "To kone Moiz, mo avek twa." Moiz ti krwar Die pa avek li. E nou osi defwa, antan ki zenn, antan ki kan nou grandi, telman dan blesir, telman dan linzistis dan nou fami, telman dimoun inn rezet nou, nou gagn difikilte pou arive dan lavi, nou pe bizin, nou santi nou mem pe konbat ek lavi. Nou panse ki Bondie pa avek nou. Nou panse ki Bondie inn abandonn nou. Me Moiz ti ena sa kri la dan so leker, "Die, eski to finn abandonn mwa? Kifer mo pe bizin pas par tousala? Kifer mo bizin fwir Lezip?" Me kan Die inn koz ek li, li dir li, "Moiz, mo avek twa." Sa leker brize la inn et konsole. Sa leker brize la inn et geri. E mem Moiz ki ti fwir Lezip, mem Moiz inn leve, inn al dan Lezip pou al sov so pep. Amen, legliz. Eski reelman zordi zot dezir sa gerizon la? Eski reelman zordi zot dezir fer fas a sa bann sitiasion ki vremem ki'nn trouble zot la? Defwa, zot dan lafami mem, parski problem dan zanfan, trwa kar ditan, pas dan lafami mem. To pena kouraz pou ale afront sa fami la, pou dir li, "Vwala, sa ti koumsa, sa ti koumsa, akoz sa mo vinn koumsa zordi." Me eski zordi reelman to dezir enn gerizon pou to kapav reelman ale al fer fas? Moiz, kan li'nn geri, li'nn kapav ale al fer fas Farao e li'nn liber sa pep la. Kapav to ena enn minister, me akoz telman to ena blesir dan lanfans, to pa pe kapav akonpli seki Bondie ena pou twa. Me eski vremem zordi to dezir sela? Eski vremem to anvi dir, "Segner, zordi, Segner, mwa, mo anvi et geri. Mwa, mo anvi et geri, Segner, parski mo kone to'nn apel mwa pou enn kiksoz." Die ti apel Moiz pou enn plan presi. Ti apel Moiz pou et enn liberater. Me akoz blesir, li'nn finn al touy enn Ezipsien avan ler ki mem li ti bizin akonplir seki li ti bizin fer. Me eski zordi vremem nou dispoze pou konpran, "Segner, geri mwa, parski mwa, mo anvi et geri"? Kisannla dir mwa zordi reelman, li anvi et geri. Li anvi vremem libere de sa bann blesir de lanfans. Kapav kan mo'nn koze, sa inn revinn dan zot panse. "E dan mo zanfan, vremem, mo kalkile, mo ti pas sa laba. Vremem, lekol, sa ti ariv mwa. E ziska zordi, defwa, kan mo repans sa, sa fer enn boul dan mo leker." Kisannla dir mwa zordi, li anvi reelman ki sa boul la kit li. Li anvi reelman ki sa santiman la kit li. Amen. Eski vremem zot pre? Mo pou donn zot plizier pwin kot la, kouma Die reelman anvi geri nou. Kouma Die anvi geri nou selon Labib. Premie kiksoz ki nou bizin fer pou nou kapav et geri, se expoz to bann blesir a Die. Labib dir, Die geri bann leker brize. Li pans bann blesir. Kouma mo'nn dir zot dan premie verse Ezai, nou ena boukou bann blesir ki alinterier de nou, ki pankor et konsole, ki pankor vremem et bande. Defwa zot pou dakor ek mwa, defwa nou gagn koupe dan nou lame, nou trouv dimal la enn zour, de zour, apre li fini sek. Li fini bien. Me ena bann blesir, defwa bann dimoun fer bann loperasion. Kan fini fer sa loperasion la, bann la dir, "Ou kone, madam, ou kone, misie, ou bizin fer pansman pandan enn semenn." Amen. Nou bizin gete eski ple la pe sek, eski ple la pe et geri. E boukou dimoun zordi nou pe soufer bann blesir ki bizin bann panse, ki bizin bann pansman, bann blesir ki bizin et bande, me bann blesir la nou pa pe trouv li. Me atraver nou konportman, atraver nou bann reaksion, sa dimoun ki pe viv ek nou la pe trouv sa blesir la, li. Me nou, nou pa pe trouve. Premie kiksoz, mwa, mo'nn dir, expoz to blesir a Die. Lamantasion, sapit 2, le verse 19, li dir koumsa, "Lève-toi, pousse des gémissements à l'entrée des veilles de la nuit. Répands ton cœur comme de l'eau en présence du Seigneur." Eski to'nn deza repann to leker devan Bondie dan so prezans? Eski kitfwa to'nn deza rekonet, "Segner, zordi mo expoz twa, Segner, sa blesir la. Segner, personn pa kone, Segner. Ni mem mo mama, ni mem mo papa, ni mem mo mari, ni mem mo fam, ni mem mo zanfan. Personn pa konn sa blesir ki mo'nn viv odedan de mwa la, Segner. Me zordi dan to prezans, Segner, mo anvi expoz twa sa blesir la. Zordi dan to prezans, mo anvi vremem repann mo leker devan twa, Segner Zezi. Mo anvi vremem zordi rekonet, Segner, seki mo'nn veki. Segner, mo lanfans pa ti fasil, Segner. Mo'nn montre tou dimoun ki mo ti bien. Mo'nn montre tou dimoun ki mo ti zwaye, ki mo ti ere. Me ofon, Segner, li pa ti fasil, Segner. Kan mo la, mo get mo mama pe gagn traka, mo frer, mo ser plis ki mwa. Kan mo la, Segner, mo'nn trouv mwa, mo ti pe anvi tel kiksoz, mo paran pa ti pe kapav ofer mwa sa, e tou mo kamarad ti ena sa. Mo ti la, mwa, mo ti kontan enn dimoun, e dimoun la inn trayir mwa. Swa mo bon kamarad inn pas akote, inn trayir mwa. Segner, mo ti ena enn plan, mo ti ena enn biznes, mo ti ena enn proze. Mo'nn konfie sa mo kamarad, e li'nn pran sa proze la pou li, Segner. Me personn ziska zordi mo pa'nn dir ki mo'nn pase. Ziska zordi mo pa'nn avoue personn mo blesir. Me Segner, azordi, dan to prezans, Segner, mo expoz sela. Dan to prezans, Segner, mo repann mo leker, Segner Zezi. Dir Zezi vremem laverite lor to bann lemosion. To pou kapav kasiet lezom seki to resanti, me zame to pou kapav kasiet Bondie. Amen. Die pe anvi zis tann twa konfese, Segner, wi, mo pe viv dan tristes. Segner, wi, mo pe viv dan reze. Segner, wi, mo pe viv dan koler, mo pe viv dan labandon. Segner Zezi pe zis anvi atann twa konfes twa li. Repann to leker devan li, dir, Segner, wi, mo rekonet. Segner, mo pa'nn kapav dir sa dimoun. Me zordi dan to prezans, mo rekonet. Aret kasiet seki to pe resanti. Aret dir non, koler la sa, li ti fer mwa sa akoz sa, sa pou pase, non. Sa pa pou pase. Zis Zezi ki kapav geri twa. Li parey kan nou malad. Defwa kan ple la pe tarde pou sek, bann la ki dir nou pran antibiotik mete, lerla li pou sek. Me sertin ka, ena bann dimoun kan ena diabet, ple la zame sek. To osi defwa kapav to'nn rod servi antibiotik, to'nn rod servi bann solision, to'nn rod get bann emision, to'nn rod ekout bann sante ki'nn rod adousi sa douler la. Me to trouve douler la pa pe adousi mem. Dimal la pe koumans vinn kouma enn lakangrin. Les mo dir twa, se zis Zezi ki pou kapav vini, vinn tret sa blesir la. Se zis Zezi ki pou kapav vini, vinn geri sa blesir la. Me ena enn sel prinsip, se expoz twa a Die. Ena enn sel prinsip, se, Segner, mo rekonet, Segner. Mo expoz momem zordi, Segner Zezi. Mo expoz mwa devan twa pou mo dir twa reelman seki mo resanti. Enn dimoun ki toultan kasiet so blesir, zame pou et geri. Zot kone defwa li pa fasil pou avoue Segner ki vremem, mo rekonet Segner, mo'nn pas enn reze. Parski nou santi noumem li vinn tipti. Nou santi noumem telman nou orgeye dan noumem, nou pa kapav aksepte ki mwa dimoun ti mepriz mwa, nou pa le aksepte. Parski telman nou orgeye, me nou pa pe kone ki nou pe blok noumem kan nou pa pe aksepte sa blesir la. Eski zot pe konpran mwa, legliz? Nou pa pe rann nou kont. Se vre, nou pas par imiliasion. Twa, to kone ki imiliasion to'nn pase. Me, to dir la, si mo pou rekonet sa la, sa dir mo pou bizin aksepte ki vremem mo'nn et imilie. Me kouma to pou les Zezi geri twa si to pa aksepte to'nn et imilie? Enn dimoun ki bien, li pa al kot dokter, li. Se enn dimoun ki malad ki al kot dokter. Parski kan to pou al get dokter la, dokter la, kan li pe get twa, li pe trouve ena bann tas lor twa, li. Li pa pou dir twa koumsa ki sa tas la, li, en? Ki ou pe gagne? Ki ou pe resanti? Ki fer mal ek ou? Se kan to pou fini donn li tou seki to resanti, lerla ki li pou dir twa ki to pe gagne. Konbien fwa mo'nn al kot dokter, dokter la fini kone ki mo pe gagne. Me tank mwa, mo pa'nn ouver mo labous, mo pa'nn dir li ki mo ena, li pa dir mwa, "Vwala madam, ou ena tel zafer." Li parey, nou vinn devan Die, nou panse Die pou geri nou koumsa mem. Non. Die anvi geri nou. Zezi inn vini pou geri nou. Me kan nou vinn devan Zezi, nou pa le dir li ki nou problem, me nou anvi li geri nou. Se pa koumsa. Labib dir, "Repann to leker kom lo an prezans di Segner." Amen, legliz. Deziem, boukou dimoun, boukou zanfan ki pas par bann blesir dan lanfans, nou pa kapav les Die vinn nou papa. Nou gagn difikilte pou aksepte lamour di Per. Kifer? Nou paran biolozik inn bles nou. Alor, enn Die ki nou pa tande, kouma mo kapav reelman fer li vinn mo papa? Wi, mo konn Zezi, mo konn Die, mo kone mo bizin al legliz, me mo pa pou kapav fer li vinn mo papa parski Mo prop fami inn bles mwa. Me Labib dir mwa dan le Psaume 27, le verset 10, li dir, "Quand mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera." Die ti fini kone boukou dimoun pou pas par bann blesir familial. Li ti fini kone ki boukou dimoun, zot paran, zot mama pou abandonn zot. Me li donn so parol ki, pe inport kisannla abandonn twa, mem to mama, mem to papa kapav abandonn twa, mwa, zame mo pou abandonn twa. Touletan mo pou la pou rekeyir twa. Me enn dimoun ki, enn zanfan ki depi so lanfans, li pas par bann blesir, a sak fwa li tann dir Zezi kontan li. Wi, Zezi kontan zot, Zezi inn mor pou zot. Li pa kapav aksepte sa, li. Parski pou li, mo prop paran pa'nn kapav kontan mwa. Kouma to kapav dir mwa Zezi kontan mwa? Boukou dimoun vinn legliz antan ki kretien, me zot pran sa zistwar la kouma enn mit. Sak dimoun zordi pe rod enn relizion pou li krwar, pou li santi li an sekirite. E mem bann kretien, defwa, nou an Kris, me nou pa ankor konpran ki Zezi se reelman lavi, laverite, lavi. Nou pa ankor reelman konpran ki reelman Zezi inn mor lor lakrwa pou nou parski li kontan nou. Akoz sa, boukou kretien ankor pe viv dan blesir. Zot pa le aksepte lamour ki Die ena pou zot. Telman dimoun mepriz zot, zot pa pe le aksepte mintnan mem pou krwar ki, ah non, ena enn Bondie ki kontan mwa. Telman dimoun inn rezet zot, zot pa pe kapav aksepte, non, Die reelman li kontan mwa. Defwa bann dimoun ki'nn et blese, kouma mo'nn dir, zot perdi zot prop lidantite. Bann zanfan ki'nn soufer blesir, zot pa konn zot lidantite. E nou, nou lidantite se kwa? Se ki nou et, nou enn anfan de Die. Amen. Me bann dimoun blese, zot inn perdi sa lidantite la, zot. Pou zot, mo enn zanfan rezete, mo enn zanfan blese. Alor, zot pa aksepte lamour du Père. Azordi, si reelman, mem twa ki pe get mwa lor YouTube, to anvi et geri, enn lot zafer ankor ki telman inportan, rekonet to lidantite an Kris. Rekonet, wi, mo enn anfan de Die, mwa. E kan to pou rekonet ki to enn anfan de Die, krwar mwa, enn gerizon pou deza koumans opere dan twa ki fer to pe koumans konn to lidantite. Amen. Trwaziem kitsoz, kouma nou kapav et geri, se ranplas to bann panse negatif par bann bon parol. Dernie fwa, lepaster ti koz lor lapanse. Li telman inportan sa. Nou panse osi zwe enn gran rol lor nou blesir. Defwa nou akimil enn bann panse dan noumem. Nou fer enn bann fim dan noumem. Ah, to kone li pa kontan mwa. Li si mo pou ale, mo pou al fer li konfians, mo pou rakont li mo bann zafer, li si li pou trair mwa parey. To panse pous twa pou pans bann move kitsoz, pou panse ki touletan dimoun pou bles twa. Me Labib dir mwa dan Romin 12, 2, li dir, "Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence." Kifer nou pa pe kapav renouvle nou lintelizans? Kifer nou pe demer dan blesir? Parski nou pa le konpran laparol de Die. Boukou dimoun ki viv dan blesir pou zot, zot kontan dir, "Mo pa vo nanye mwa. Mo pena okenn linportans, dimoun toultan rezet mwa, dimoun toultan kritik mwa, dimoun toultan mepriz mwa, touletan dimoun inn abandonn mwa, touletan dimoun inn imilie mwa." Me si reelman nou ti ale, nou ti get laparol de Die ki dir, Ezai 3, 4, li dir, "Tu es précieux à mes yeux." Si kouma mo lir sa parol la, mo trouve Labib pe dir mwa, "Tu es précieux à mes yeux." E enn dimoun vini, vinn dir mwa, "To pa vo nanye." Eski mo pou kapav blese? Blesir pa pou kapav rantre, kifer? Mo konn mo lidantite an Kris. Boukou kretien zordi, boukou anfan de Die, nou pe les blesir rantre betman, parski nou pa pe les laparol de Die renouvle nou lintelizans. Dimoun, mo dir ankor, dimoun pou dir twa zot pa kontan twa. Me si Labib, Labib dir, "Je t'ai aimé d'un amour éternel." Se kwa enn amour eternel? Demin nou pou mor, nou misie, nou madam kapav pou aret kontan nou. Nou zanfan kapav pou aret kontan nou demin. Me Zezi, li dir li kontan nou d'un amour éternel. Savedir mem apre lamor, Zezi pou touletan kontign kontan nou. Me kifer nou ankor pe les nou blese? Kan enn dimoun vinn dir twa, "Mo pa kontan twa." Kifer nou ankor pe nouri sa bann blesir la, parski nou pa pe kapav ranplas sa bann panse negatif la par bann panse de la parole de Dieu? Defwa noumem, nou dir koumsa ki nou pa ase kalifie pou fer sertin kiksoz. Me Labib dir nou, Die inn fini kapasit nou pou fer bann kiksoz. Me noumem, nou ena bann move panse dan nou. E sa bann move panse la kontign nouri bann blesir ki ena antre nou. Non, nou dir toultan, nou dir nou pa ase. Nou pa pou kapav fer sa. Me Labib dir, "Je vous ai choisi." Efezien 1:4. Zezi dir, "Je vous ai choisi." Si Zezi inn swazir twa, kouma to kapav dir mwa to pa kapav fer kiksoz? Defwa nou dir koumsa ki nou pa kapav. Je dois tout faire parfaitement pour être accepté, kouma mo dir. Bann dimoun ki'nn et blese, vinn bann dimoun perfeksionis. Me Labib dir nou, "Ma grâce te suffit." Kifer to pe anvi fer tou kiksoz pou montre lizie dimoun? Die dir twa, "Ma grâce te suffit." Nou anvi reelman et geri azordi. Li telman inportan ki nou rod bann verse, ranplas sa bann panse. A sak fwa ki enn panse negatif vini, lediab pou avoye mem. Lediab kone to'nn soufer blesir. Lediab kone to lor enn prosesis de gerizon. Li pa pou les twa koumsa, li. Kouma li pou trouv twa pe koumans geri, li pou vinn dir, "E, to pa trouve to'nn et rezete twa, kisannla to krwar pou kontan twa ankor?" Me kan lediab vini, Zezi mem dan lamour eternel. Kan dimoun vini pou dir, "To kone, to pa vo nanye, to enn gaspiyaz." Tu es précieux à mes yeux. Retir sa bann move panse la. Retir sa bann panse la ki toultan pe akimil blesir, toultan pe les blesir. Zot kone blesir, defwa li kouma enn piez sa osi, hein. Pli nou donn li bann kondision pou li pouse, li pou pouse ant nou li. Nou bizin aprann zordi retir sa klima la. Derasinn sa pie la. Derasinn sa pie ki nou pe nouri la. Parski si nou pa fer li, personn pa pou fer li. Sakenn bizin travay lor so prop lam. Amen. Sakenn bizin travay lor so prop blesir, parski sakenn konn so blesir bien. Mo pa pou konn zot blesir. Amen. Zot pa pou konn mo blesir. Se enn zafer ki nou'nn pase odedan de nou. Defwa nou pena mem kouraz pou avoy enn dimoun blesir ki nou'nn pase. Me Labib dir nou, mwa mo dir zot, expoze a Dieu. Expose-toi à Dieu. E Labib dir, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Si reelman to konpran ki sa bann verse la pe koz dibien lor twa, kan bann dimoun pou vinn bles twa ar sa bann parol la, to pa pou les twa blese, parski kifer? To'nn konpran laverite, twa. To'nn kone se kwa laverite. Par exanp, enn dimoun, Labib dir koumsa, to enn kreatir si merveyez. To'nn konpran sa, to'nn medit sa. Demin, enn dimoun vinn dir twa kouma to kone to vilin. Zot kone ki zot pou dir li? Si to pe dir mwa vilin, savedir to pe dir Bondie si vilin. Parski Die inn dir mo'nn et kree a so limaz. Alor kan dimoun la pou esey bles twa lor to laparans, sa pa pou atenn twa. Parski laparol de Die dir mo'nn et kree a limaz de Die. E Die pa kapav vilin. Amen. Akoz sa, li telman inportan ki nou renouvle nou panse toulezour. Vwala kifer li telman inportan pou lir Labib. Enn dimoun ki dan blesir, si li pa lir Labib toulezour, krwar mwa, li pou res dan so blesir. Se zis laparol de Die ki reelman kapav geri nou toulezour, kapav liber nou toulezour. Amen, legliz? Eski zot pe konpran mwa? E kouma mo'nn dir, katriem, les Zezi geri sa bann lemosion brize la. Labib dir mwa dan Ezai 61:1, L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter des bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Azordi, to lemosion li brize. To lemosion, to santi twa, apel sa bann dimoun melankolik. Tou ti zafer to plore, tou ti zafer koz twa to plore. Zezi inn vini pou gerir sa leker brize la. Zezi inn vini pou gerir sa lemosion la. To mem to santi twa instab dan to lemosion. To kapav pe bien asize parmi tou dimoun. Enn kou enn dimoun inn dir twa enn mo, to kapav asize plore. Me Labib dir mwa ki Zezi inn vini spesialman pou sa bann kalite dimoun la. Enn dokter, toulezour li vinn travay, ki fer? Pou bann dimoun malad. Parski li anvi geri bann dimoun malad. Li parey, Zezi inn vini pou vinn geri bann dimoun ki ena enn leker brize. Pou vinn geri bann dimoun ki ena enn lemosion brize. Sinkiem, kouma toultan nou finn dir, le pardon. Dan le domenn de la gerizon, le pardon li telman inportan. Kifer le pardon li inportan? Se pa parski, se vre Labib dir nou bizin pardonn lezot pou ki Bondie osi kapav pardonn nou nou bann fot. Me le pardon dan le domenn de la gerizon, le pardon liber twa. Le pardon liber twa de, dan Efezien 4:31, li dir ke tout amertim, tout animozite, tout koler, tout klamer, tout kalomni e tout espes de mesanste disparet di milie de vou. Kifer Labib dir tout amertim, animozite, et cetera disparet? Enn dimoun ki blese, li kiltiv sa bann karakter la. E tan ki li pa pardone, li pa liber limem, sa bann karakter la pou vinn limem. Le pardon amenn nou pou liber nou. Le pardon amenn nou pou liber nou de lamertim. Le pardon amenn nou pou liber nou de lakoler. Le pardon amenn nou pou liber nou de bann kalomni. Se kwa bann kalomni? Nou kontan res koz enn dimoun, invant kiksoz lor sa dimoun la. Kifer nou fer sa? Parski nou pa'nn pardonn dimoun la, nou. Sa dimoun la ankor dan nou leker, nou ankor pe gard dan nou leker, nou pa ankor libere. Alor, a sak fwa nou koumans pronons bann move parol, a sak fwa nou ena enn lespri de mesanste, nou toultan pe anvi vanz kont sa dimoun la, nou toultan amer kan nou pans sa dimoun la. Kifer? Zame nou ti pardonn sa dimoun la. Nou dir li san parol, me dan nou leker, sela ankor la. Me le pardon amenn nou pou liber nou de se soz. Li amenn nou pou liber nou de lamertim. Li amenn nou pou liber nou de lanimozite. Li amenn nou pou liber nou de lakoler. Konbien dimoun an koler? Ayo, tone, kan ti ditor, li'nn fer mwa sa dimoun la, me mo'nn pardonn li selman. Me kan to get li koz ek sa dimoun la, kan to get li pans sa dimoun la, li touzour an koler. Li pa ankor et libere de sa. Le vre pardon amenn twa pou et libere de sa bann kiksoz la. Le vre pardon amenn nou pou et libere de lakoler, de lamertim, de lakalomni. Tan ki to trouv twa ankor pe kalomni enn dimoun, kone to pa ankor pardonn li. Kone ankor ena bann lasenn a linteryer de twa ki pa ankor et brize. Me kan to pardone sinserman, reelman, sa bann lasenn la et brize. Sa bann lien la et brize, et ronpi. Amen, legliz. Answit, dan le domenn de la gerizon, li telman inportan ki nou invit le Sintespri. Le Sintespri, li pou amenn lape kan to ena geri. E kouma mo'nn dir dan nou premie verse, le Sintespri adousi bann ple. Zot pou trouve mem Moiz, hein, pourtan li ti ena geri. Me a enn moman, telman bann dimoun, mem reze ki li'nn resanti kan li ti dan Lezip, kan li ti touy sa Ezipsien la, lepep ti pe fer koumsa ek li. E dan plas ki li zis koz avek le rose, li'nn tap le rose de fwa. Kifer? Parski sa blesir la ki ti odedan de li la, pa ti et adousi. Ki savedir enn blesir et adousi? Zot dakor ek mwa, kan nou gagn dimal, ariv enn moman li koumans fer enn lakok. E sa lakok la, kan zot bouze kouma, li fer zot dimal. Sa lakok la fer zot toultan rapel zot blesir. Li fer twa rapel, to kone to'nn gagn koupe la, hein? Pa tro bouz to lame, to kapav kas sa lakok la. Me kan le Sintespri vini, ki li fer li? Kan nou pran enn delwil, ki dimoun pou dir twa, to kone, li pe fer lakok, be pran delwil to pase. Pran lakrem to pase pou adousi li, koumsa kan to pou bouze, to pa pou gagn dimal. Ariv enn moman, Moiz ti ena geri, me sa lakok la ti ankor la. Samem apel bann krakman. E li pa'nn les li et adousi. E ki li'nn fer, li'nn frap le rose. E akoz de sela, li pa resi rant dan later promiz. Zot, defwa nou pou panse nou ena geri. Defwa nou pou panse, nou dir, "Wi, Segner, mintnan mo'nn geri, Segner, mo pe avanse, mo pe fer to volonte." Ariv enn moman, to pou santi krakman de sa blesir la remonte. Kan to pou bouze, to pou santi sa blesir la pe dir twa, "E, to rapel la, to ti gagn dimal dan sa plas la." E si to pa les le Sintespri vinn adousi sa ple la toulezour, Sintespri, toulezour, toulezour, to kone, to ena geri, Sintespri, mo demann twa, adousi mo ple. Sintespri, donn mwa lape. Sintespri, konsol mwa. Toulezour, zot, le Sintespri, se enn personn, kouma zot kone, ki toulezour nou oblize resers li. Nou anvi vinn enn kretien efikas, nou anvi vinn enn kretien ki fer lavolonte de Die, nou anvi vinn enn kretien ki elwagn nou di pese, sel kitsoz se le Sintespri. Sel kitsoz se kan nou pou rod le Sintespri. E kan le Sintespri vini, li adousi sa ple la. La kan to pou bouze, wi, to pou trouve ena sa lakok la, me le Sintespri pou adousi li. To pou bliye, e mo ti gagn dimal la, fode kan to gete, to, ah we, mo rapel dernie fwa mo lame ti koupe. Le Sintespri adousi sa bann ple la. Le Sintespri fer twa mem bliye sa bann blesir la. Me defwa nou, antan ki kretien, kan nou finn et geri koumsa, nou dir, we, fini, mari top la. Nou anvi, nou dir, nou bliye tou, nou bliye legliz, nou bliye tou, nou fer nou lavi. Non. Ariv enn moman, sa bann krakman la pou remonte. E Moiz, ariv enn moman kan sa krakman la inn remonte, akoz presion, li'nn tap le roche de kout e fini. Li pa'nn resi gagn later promiz. E boukou dantre nou koumsa. Nou panse nou fini geri, nou bien. Nou extra bien. Me enn sel sitiasion vini, nou retrouv nou dan sa, nou retrouv nou pe rekomet mem erer ki fer. Nou pa'nn kontign depann lor le Sintespri pou kontign adousi sa ple la toulezour. Amen. E dernie kitsoz, avan dernie, li telman inportan ki nou konpran ki, antan ki kretien, se vre nou fami kapav vinn abandonn nou, kapav to viv bann blesir dan lafami, me to ena enn fami ki apel lafami de Die azordi. Sa osi, se enn prosesis ki Die mete pou to kapav reelman viv dan lagerizon. Akoz sa, li telman inportan, kan to vinn legliz, legliz se to fami. Aret dir ki mo pena fami, mo fami inn bles mwa. Non, Die inn donn twa enn nouvel fami ki apel legliz. Labib dir dan Romin 12:5, "Ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ et nous sommes tous membres les uns des autres." Akoz sa, li telman inportan kan nou vinn dan legliz ansam, nou konport nou kouma enn fami anver nou frer ek nou ser. Parski nou pa kone ki nou frer, nou ser pe pase, ki blesir li pe pase. Nou, nou la, nou akey li avek amour. Nou pran letan, nou ekout li. Wi, ki'nn ariv ou? Kifer zordi ou pa bien? Ki'nn pase? Nou pran nou swin les uns des autres. Sa osi, li form parti de lagerizon. Defwa, boukou dimoun, kan zot santi zot blese, me kan zot vinn dan legliz, kan zot resanti sa kominion fraternel la, zot santi sa gerizon la et adousi, zot santi sa gerizon la, wi, Segner, mo pe et geri. Mo santi mwa bien kan mo laba, Segner. Kifer? Zot inn rekonet zot ena enn fami an Kris. Sa osi zwe enn gran rol ladan. Akoz sa, li telman inportan ki nou pa rat nou bann reynion. Kan nou reyni ansam, ena enn lonksion ki apel lonksion kooperativ ki koule. E sa, se enn lwil. Kan sa li koule, li geri nou tou ki la. Amen, legliz. E osi, dernie, telman defwa nou pas par blesir, kan nou et geri, nou bizin reaprann kontan noumem. Telman nou et geri, telman nou blese, nou pa ariv tret noumem bien. Telman dimoun inn fer kiksoz move avek nou, nou osi parey, nou fer sela anver nou. Akoz sa, li telman inportan azordi, kan nou pou resevwar, kan zot pou resevwar zot gerizon, mem seki pe get mwa lor YouTube, pe inport, aprann kontan tomem. Aprann donn twa letan. E aprann vremem ankouraz tomem. To pena personn pou ankouraz twa, debout devan to laglas, ankouraz twa tomem. Personn pa dir twa to bon, to pe avanse, mo fier de twa. Debout devan to laglas tomem. E osi devan lemirwar ki apel laparol de Die. Amen. Defwa nou telman et geri. Defwa, mo per spiritiel pe explik nou sa. Defwa nou telman et geri, nou panse ki nou konn tou. Se vre, nou et geri. Nou get nou dan lemirwar, nou dir, wi, nou bien. Me kontign align twa ek laparol de Die osi. Pa zis get to gerizon, panse, wi, mintnan mo kapav fer tou seki mo anvi, non. Malgre nou et geri, nou bien, nou restore. Get osi laparol de Die ki dir lor mo lavi. Wi, to'nn et geri, mintnan nou fer sa selon Die. Mintnan nou avanse koumsa. E zordi, mo anvi invit zot pou fer enn lapriyer. Pou tou, mem seki lor YouTube, mo invit zot pou fer sa lapriyer la ansam avek mwa. Mo demann zot, met zot debout la kot zot ete. Se enn lapriyer ki vreman inportan. Ki vreman zordi, si nou fer li sinserman de tou nou leker, reelman Die kapav reelman vinn opere omilie de nou? Eski zot inn pre pou fer sa lapriyer la? Eski reelman zot inn konpran sa mesaz la zordi? Amen. Eski nou kapav ferm nou lizie? Nou met nou lame dan nou leker. Nou fer sa lapriyer la sinserman. Segner Zezi, vizit mo lanfans. Geri mo bann lemosion ki'nn kre bann blesir dan mwa. To tousel kapav restor mo leker. Segner, ki to prezans geri bann plas la kot personn pa'nn kapav rantre. Geri mwa, Segner, dan mo lanfans, kot la dimoun inn bles mwa, dimoun inn mepriz mwa, dimoun inn boufonn mwa, dimoun inn trayir mwa, Segner. Segner, mo expoz mo lanfans devan twa zordi. Mo demann twa, vizit mwa, Segner. Vizit mo panse, Segner. Vizit mo leker, Segner. Vizit mo lam, Segner Zezi. E geri mwa, Segner. Mo demann twa, elev to lavwa la kot to ete. Expoz lemem blesir ki twa to kone to'nn fer fas. Expoz li to blesir seswar. E dir li vinn pran kontrol. Dir li vinn geri twa. Pa ezite, pa onte dan so prezans. Li dezir geri twa. Me li demann twa expoz twa. Li demann twa vremem ouver to leker. Li demann twa vremem, dir mwa, dir mwa, mo anvi geri twa zordi. Me dir mwa reelman ki malad to pe soufer. Dir mwa reelman ki blesir to pe porte, ki soufrans, to'nn viv dan tristes, to'nn viv dan labandon, to pe viv dan langwas, to pe viv dan le reze, to'nn viv dan bann imiliasion dan to lanfans, dimoun toultan inn riy twa, kapav akoz twa to fami ti pov, to pa'nn resi gagn bann bon kiltir pou al lekol, dimoun inn riy to bann efe skoler, dimoun inn riy to labiyman, dimoun inn riy tou seki to ena, dimoun inn riy to bann zwe. Dir li, dir li azordi, kouma sa inn bles twa dan to lanfans. Kapav twa to pa ti ena mama, to pa ti ena papa. Dimoun inn riy twa, zis akoz to enn orfelin. Dimoun inn riy twa, zis akoz to fami inn abandonn twa. Dimoun inn riy twa, akoz kapav inn trouve to pena seve, kapav inn trouve to tro gro, to tro meg. Dimoun inn imilie twa. E twa, to'nn gard sa blesir la ziska prezan. To pa pe kone kouma pou et geri. Expoz sela a Die zordi. Zezi, expoz sela a Die. Dir, Zezi, mo expoz sa bann blesir la devan twa. Mo expoz sa bann soufrans la devan twa. Mo bann kamarad toulezour riy mwa akoz mwa mo pa kapav amenn enn bon repa lekol. Mo bann kamarad toultan kritik mwa akoz mwa mo pa ti ena sa lekol. E mo'nn grandi avek sa. Mo ladolesans pa ti fasil. Tou dimoun ti kapav ena seki zot anvi, tou zanfan dan mo lekol ti ena bann meyer kiksoz. Mwa, mo pa'nn kapav. E mo'nn toultan santi mwa rezete. Mo'nn toultan ankoler ek mo bann paran akoz zot pa'nn kapav donn mwa enn meyer lanfans, enn meyer adolesans, Segner. Mo expoz mwa seswar. Mo expoz sa bann sitiasion ki'nn trouble mwa la. Mo expoz sa bann sitiasion ki'nn afekte mwa la, Segner. Ziska zordi, Segner, sa ankor bles mwa. Ziska zordi, Segner, sa ankor bles mwa. E mo pe fer tou pou montre dimoun ki mo ena zordi. Mo pe fer tou ki montre dimoun ki mo ena zordi, Segner. Mo demann twa, Segner Zezi, geri mwa. Geri mwa.